Tohi ʻa 2 Kolinitō, ʻipiseli ʻa Paula ki he kakai Kolinitō, 2 Kolinitō, vahe hono 10, veesi hono 3 pea mo e 4. Tau lau fakataha, veesi hono 3. He neongo ʻoku mau ʻaʻeva ʻi he kakano, ka ʻoku ʻikai te mau tau fakakakano. He ko e mahafutau ʻo ʻemau tau, ʻoku ʻikai fakakakano. Ka ʻoku mālohi lahi ʻi he ʻOtua, ke holoki hifo ʻa e ngaahi kolotau mālohi. ʻOku kātaki pē ko e paaki ʻoku ngāueʻaki, paaki motuʻa pē. Fakamolemole atu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ʻoku mau hanga atu mo e loto fiefia ʻi homau lotolotonga ʻoku ʻiate kimautolu. ʻOku mau haʻu ke ʻave e folofola ʻa e ʻAfiona, ke mau talangofua ki hoʻo fekau, ke mau ʻalu ʻi māmani ke malangaʻi hoʻo folofola, ke fakamoʻui ha laumālie ki he puleʻanga ʻo e ʻAfiona. ʻOku ʻauha e toʻu tangata ʻo e ʻaho ko eni, pea ʻikai ke ngāueʻaki e folofola ʻa e ʻAfiona. ʻOku masiva e toʻu tangata ʻo e ʻaho ni, ʻoku ʻikai ke ngāueʻaki e folofola ʻa e ʻAfiona. Ka ʻoku mau hanga atu ko e houa fakakoloa. Ko ʻene folofola kuo lau. Laumālie Māʻoniʻoni, lea koe ʻi hoʻo folofola ki hoʻo kakai. Lea koe mālohi. Hūpani ho tamaiki. Fale ʻEiki folofola. Holoki e fakakaukau ʻa e tangata ʻo naʻe ʻi tuʻa he ngāue ʻa e ʻAfiona. ʻEiki, ʻoku mau fiefia, ʻoku fekau mo tuʻutuʻuni mo fai mo. Ka ke fili mo e kuonga pōmataʻa ʻo e tangata ke fakaaʻu hoʻo fekau. Tāpuaki mai ʻOtua hoʻo fekau ke loto e kāinga ni. ʻE malanga atu ai pē he tapu ni ʻOtua. Tuku ke langilangiʻia pē huafa, tau pē. ʻE ʻomai fakamālō mo e fakafetaʻi. Meia mo e langilangi ʻa koe. ʻIa Sīsū Kalaisi ko homau ʻEiki mo homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Kāinga tui ki he ʻEiki ʻo e efiafi ni. Lahi e ngaahi meʻa ʻoku ou fie lea ki ai. Ka ko e meʻa pē fakamaau mai ʻe he Laumālie ʻo e ʻOtua he efiafi ni, ko ia pē te u vahevahe. ʻO kau ʻinasi he efiafi ni. Ko e tohi ko ia ʻo Kolinitō vahe hono 10 veesi hono 3 pea mo e 4. Ko hono kaveinga, ko e folofola te ne holoki e kolotau mālohi. Ko e folofola te ne holoki e kolotau mālohi, pe ko Sīsū, he ko ia e folofola. Ko e folofola ko Sīsū ia. ʻĒmeni. Tau sio ki he tohi Sione vahe hono ʻuluaki, veesi hono ʻuluaki pea mo e 2. ʻI he kamataʻanga pē ʻa e folofola. ʻĒmeni. Pea naʻe ʻi he ʻOtua ʻa e folofola. ʻĒmeni. Pea ko e ʻOtua ʻa e folofola. Haleluia. Ko ia ʻi he kamataʻanga mo e ʻOtua, Sīsū ia. ʻI he Saame 138, veesi hono 2. Ko e folofola ʻa e ʻOtua ko ia ʻe māʻolunga taha ʻi he ngaahi huafa kotoa pē ʻo e ʻOtua. Folofola ʻa e ʻOtua ko ia ʻe māʻolunga taha ʻi he ngaahi huafa ʻo e ʻOtua. ʻE folofola mai ʻa e ʻOtua ʻi he tohi Sēnesi vahe 1 veesi hono 3 ke maama. Pea naʻe maama ai. ʻOku talanoa e tohi Hepelū vahe hono 4 veesi hono 12. Ko e folofola ʻa e ʻOtua ʻoku moʻui, pea ʻoku mālohi, pea ʻoku māsila ia ʻo ha meʻa he taʻe fakatomala. ʻE talanoa mai ʻa e ʻaposetolo ko Paula ʻi he tohi ʻEfesō vahe hono 6, veesi hono 17. Ko ʻene folofola, ko ia ʻe meʻa tatau ia ke ngāue ki he Kalisitiane. He ko e heketā ia ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e folofola ko ē ko ia heketā. Ko ia taʻataʻa malu. Ke moʻui ʻaki e Kalisitiane kotoa pē. ʻAi mo taʻataʻa ʻo e fakamoʻui mo e heketā ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e folofola ʻa e ʻOtua. Ko e natula ʻo e taʻataʻa ʻi he ngaahi ʻaho ko eni. Ke fakamalumalu koe pē mei he ngaahi pole ʻo e moʻui ni. ʻAtakai ko te ngaahi pē mo ia. Folofola ʻa e ʻOtua ko ē te ne hanga ʻo maluʻi koe. Ko ia taʻataʻa malu kiate koe. Ke ke ʻiloʻi e meʻa ke ke fai he moʻui ko eni, ko e folofola. Te ne fai e tau maʻau he taimi ʻoku ke faingataʻaʻia he moʻui ko eni. Ko ia e meʻa tau ʻa e Kalisitiane, ko e folofola ʻa e ʻOtua. ʻA ia ʻoku talanoa e tohi ʻEfesō vahe 6 veesi hono 17. ʻAi mo taʻataʻa fakamoʻui mo e heketā ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e folofola ʻa e ʻOtua. ʻI he tohi ʻa ʻIsikeli, palōfita ko ʻIsikeli, vahe hono 37, veesi ʻuluaki ki hono 10. Ko e taimi ko ē naʻe hanga ʻe he Laumālie ʻo e ʻOtua ʻo ʻave e palōfita ko ʻIsikeli ʻo tukutuku hifo e teleʻa ko e hui mōmoa. ʻOsi ko ia pea pule ki ai e Laumālie Māʻoniʻoni, pea fekau kiate ia, ʻIsikeli, vakai takai loto ʻi he loto teleʻa, lahi e ngaahi hui mōmoa ai. ʻOsi ko ia pea fekau ʻe he ʻOtua ki he palōfita ni, ʻIsikeli, ʻe fakamoʻui e ngaahi hui ni. Fehuʻi naʻe fai ʻe he ʻOtua. Naʻe tali ʻe ʻIsikeli he ko e tangata ia. Talaange ʻe ʻIsikeli ia, ʻe Sihova ko e ʻOtua, ko koe pē ʻoku ke ʻafioʻi. Talaange ʻe he ʻOtua, ʻIsikeli, fanongo mai. Tala ki he hui mōmoa, fanongo ki he folofola ʻa Sihova. ʻE talangofua e palōfita ko ʻIsikeli, ʻo ne lea ki he hui mōmoa. Lea pē palōfita ko ʻIsikeli, naʻe fai leva e liliu mei he ʻātakai naʻe sio ki ai ʻIsikeli. Liliu e hui mōmoa, ʻai kakano, ʻai mo e uaua, ʻai pē mo e kili ai. Toe pē mānava moʻui. Talaange ʻe he ʻOtua kia ʻIsikeli, ʻIsikeli, lea ki ai he huafa ʻo e ʻOtua, lea ki he folofola. Mānava moʻui, laumālie moʻui. Hā! Naʻe ui e palōfita ki he tonga. Ui ki he hahake mo e hihifo mo e tokelau. Laumālie moʻui, haʻu. Talu ʻa e ngāue pea haʻu e laumālie moʻui. Hoko ko e tangata moʻui. Meʻa naʻe ʻikai ke lava ke fai ʻe he tangata ʻoku lava ia. Ko e ʻuhinga naʻe malava ko e folofola ʻa e ʻOtua. Naʻa ne lea ki he folofola pea fai e liliu mei he ʻātakai naʻe vakai ki ai e palōfita. Liliu e hui mōmoa ko e tangata moʻui. Talanoa e folofola ʻo aʻu ki he veesi hono 10. Naʻe hoko ko e kau sōtia mālohi ʻa ʻIsikeli. ʻOmai e fakakaukau ia kiate koe pea mo au. Ngāueʻaki e folofola. ʻI he tohi ʻa ʻEfesō vahe hono ʻuluaki veesi hono 10. ʻI he kakato ko ē ngaahi kuonga mo e ngaahi toʻutangata, ʻe tuʻutuʻuni ʻe he ʻOtua. Foaki e meʻa kotoa pē mālohi kotoa pē ki he langi pea mo māmani kia Kalaisi. Foaki e mālohi kotoa pē kuo kakato e kuonga. Pea ʻosi ko ia pea fekau, te u hiki koe ki he māʻolunga taha. He ko koe e huafa māʻolunga taha he ngaahi huafa ʻo e ʻOtua. ʻOku talanoa ki ai e tohi Filipai vahe hono 2 veesi hono 9 ki hono 10 ki he taha. Hanga ʻe he ʻOtua ʻo hiki e palōfita ko ia ʻa Sīsū Kalaisi, hiki ki he māʻolunga taha. Koeʻuhi ke punou ki ai e kau ʻāngelo loto langi. Meʻa kotoa pē ʻoku mānava ʻi māmani, mate mo Hētesi, tulolo kātoa. ʻĒmeni. ʻA ia ʻoku talanoa ʻi he Hepelū vahe hono ʻuluaki veesi ko hono ono. Fā ki he ono. Punou e kau ʻāngelo ʻo loto langi. ʻĀngelo kotoa pē ʻo e ʻOtua, nau punou kotoa ki he uafu ʻo Sīsū he ko ia e malu taha. Haleluia. E uafu kotoa pē ʻo e ʻOtua. ʻOsi ko ia pea fekau ʻe Sīsū ʻene kau ākonga. Talaange ʻe Sīsū, vakai kuo foaki ʻa e mālohi kotoa pē kiate au. Mātiu vahe 28 veesi 18. Kuo tuku kiate au e mālohi kotoa pē. ʻĒmeni. Mālohi he langi. ʻIo. Mo e kotoa pē ʻi māmani. ʻĒmeni. Tuku ia kia Sīsū. ʻOsi ko ia, talaange ʻe Sīsū he tohi Ngāue vahe hono ʻuluaki veesi hono valu, mou ʻalu ki Selusalema ʻo tatali ai, ke mou maʻu e mālohi. Pea te mou hoko leva ko e fakamoʻoni ʻi Selusalema, Siutea, Samēlia, ʻo aʻu ki he ngataʻanga ʻo māmani. ʻIo. He tohi Kolose vahe hono ua veesi hono hiva. Hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakafonu ʻa Sīsū. ʻOsi ko ia, hanga leva ʻe Sīsū ʻo fakafonu kitautolu. ʻĒmeni. ʻAki e fonu kotoa pē ʻo e ʻOtua ʻia Kalaisi Sīsū. Haleluia. Ko e ʻuhinga naʻe fakafonu ʻe he ʻOtua ʻa Kalaisi, ko ʻetau maʻu meia Kalaisi, ʻe fai hono fakafonu kitautolu ʻi he fonu kotoa pē ʻo e ʻOtua ʻia Kalaisi Sīsū. ʻĒmeni. ʻAho ni, tau tuʻu leva ke tau fakamoʻoni e ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku talanoa ki ai e folofola. ʻAlu e kau ʻaposetolo ke fakamoʻoni ko Sīsū ko e ʻEiki mo e Fakamoʻui ʻoku tukulolo ki he meʻa kotoa pē ʻi māmani ko eni. Nau tuʻu leva ke nau ʻalu ke fakamoʻoni ia. Te u ʻoatu pē ha ngaahi folofola ke fakamoʻoni ē, ka ke toki ʻalu ʻo fakatotolo he ʻuluaki e folofola. Tau sio ki he fefine kikite loi. Tohi Ngāue vahe hono 16 veesi hono 18. Ko e ngāue ʻa e fefine ko eni ʻoku fai. Kikite. Te ne vavalo. Koeʻuhi ke maʻu e paʻanga lahi mo e koloa. Koeʻuhi ko hono kau matāpule. ʻOsi ko ia, tāpuaki lahi ʻene haʻu ʻo muimui ʻia Paula pea mo ʻApolosi, pea mo Sailosi. Ko ʻene haʻu ʻo muimui ko ia pea ʻi ai ʻene ngaahi lea naʻe fai. Ko e kau tama, ko e ʻū tamaioʻeiki eni ʻa e ʻOtua ʻo e fungani māʻolunga. ʻOku nau haʻu pea mo e moʻui, pea mo e moʻoni. Tāpuaki lahi naʻe fai pē ʻe he fefine ko eni. Talanoa e folofola. Tafoki pē ʻa Paula ki mui, ʻo ne valokiʻi e fefine. ʻI he uafu ʻo Sīsū Kalaisi, hū ki tuʻa pē mei he moʻui e fefine ko eni, lama ʻene ʻuhi. Tuʻa. Pea hū ki tuʻa lama pē mei he moʻui e fefine ko eni. Tau sio ki he mālohi ʻo e folofola ʻa e ʻOtua. Ko e folofola kuo hoko ʻi he kakano ʻo Sīsū ʻi he ʻaho ni. Ko Sīsū naʻe kamata ʻene talanoa ki he tohi Sione. Sīsū ʻi he ʻaho ni. Folofola, kamataʻanga, Sīsū. ʻE Sīsū ʻi he kamataʻanga pē. Ka ko e mafai pule kotoa pē kuo ʻomi ʻo fakakakato kia Sīsū, ʻosi fakakoloa kitautolu he ʻaho ni. Ka ko e palopalema ʻo e ʻaho ni ko e ke tau ngāueʻaki e folofola ʻa e ʻOtua. Palopalema ʻo e ʻaho ni. ʻOku tau ʻilo ʻe tautolu e folofola ʻa e ʻOtua, ka ʻoku ʻikai ke tau ngāueʻaki. Naʻe lea ko e palōfita, ʻauha e toʻu tangata ko e masiva ʻilo ki he folofola. ʻAho ni, ʻosi hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakamafaiʻi e tangata kotoa pē ʻaki hono finangalo ki he ʻOtua, foaki e ngaahi meʻa fufū mo lilo ʻo e ʻOtua ke nau ngāueʻaki he ʻaho ni. Tau sio ki he kau ʻaposetolo. Ngaahi meʻa fufū mo lilo kotoa pē ʻa e ʻOtua, hanga ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni ʻo vakili mai ia. Maʻu moʻui e kau ʻaposetolo. Maʻu moʻui tautolu he ʻaho ni. Tau tuʻu ke tau fakamoʻoni e mālohi ko ia. Tau sio ki he tangata pipiki, sio ki he tangata mahaki fakasino. Tangata naʻe pipiki talu hono fanauʻi, ʻova he taʻu ʻe 40. ʻIkai ha ʻamanaki ʻe lava ke fai ha liliu mei he ʻātakai naʻa ne ʻi ai. Ko e ʻaho ko ē fota mai ko e hā, penipeni pē, tapa falo. ʻE ʻuka masanisani. Ko. Pea ko e haʻu ia pea tau sio ki he nau fai ʻenau lotu. hane maʻu ha koula. Pe ko e siliva. Pe ko ha paʻanga pē meia Pita mo Sione. Talaange ʻe Pita, ko e koula mo e siliva ʻoku ʻikai te u maʻu ia. Ka ko e ʻoku ou maʻu, ko e Laumālie ʻo e ʻOtua. ʻI he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ʻo Nāsaleti, tuʻu hake pea ke ʻalu. Naʻe tuʻu e tangata ni pea ne hopohopo, pea ne fakafetaʻi ki he ʻOtua. Hopohopo e tangata ni heʻene fiefia. Fakafetaʻi. Talafeʻau, fakafetaʻi, tau fakafetaʻi. ʻOtua lelei tau. ʻĒmeni. ʻOtua fakaofo. ʻOtua fakamanavahē hono mālohi. Haleluia. Kāinga tui ki he ʻEiki. Haleluia. Lea ʻaki e folofola ʻa e ʻOtua. Ko ia ʻe fakanonga mo fakafiemālie ʻa e kāinga. Tokoni mai. Thank you, Jesus. Hallelujah. Tokoni mai ke fakaofo e kau. Mālō, Sīsū. Praise God. Hallelujah, Jesus. Thank you, Jesus. Mālō. Tokoni mai. Mālō mai. Tau sio pē tau vakai ki he fekau ko eni ʻa Sīsū. ʻAlu e toko 70. Nau ʻalu he hili mo e mālohi ʻo e. Foki mai e kau tangata ni. Haʻu mai ʻo ongoongo. Talaange, ʻEiki Sīsū, kuo vaivai e kau laumālie ʻuli ʻi ho huafa. Talaange ʻe Sīsū, naʻa ku sio ki he hinga ʻa Sētane ʻo hangē ko e tapa ʻi he ʻuhila. Ko e Luke vahe 10, veesi 17 ki he 19. Naʻa ku sio ki he hinga ʻa Sētane ʻo hangē ko e tapa ʻi he ʻuhila ʻi hēvani. Ko e taimi ʻoku mou lea ki he huafa ʻo Sīsū, ko e hangē ha tapa ʻi he ʻuhila, mavahe e laumālie ʻuli. Hallelujah. Hangē ha tapa ʻi he ʻuhila. Kāinga tui. Lea ki he huafa ʻo Sīsū he ʻoku manavahē e meʻa kotoa pē ʻi he moʻui. Punou e kau ʻāngelo ʻo e langi. Meʻa kotoa pē ʻi māmani, ʻi māmani, fanga tēvolo. Laumālie ʻuli, laumālie ke ne maumau e huafa kāinga. Lea ki he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻOku malanga ke ʻalu ki tuʻa, hangē ha tapa ʻi he ʻuhila. Kāinga tui ki he ʻEiki, tau lea ki he folofola ʻa e ʻOtua. Fēfē e taimi ʻoku ke palopalemaʻia ai? Kapau ʻoku ke mamahi. Kapau ʻi he taimi ʻoku ʻalu ai ʻa e ʻOtua ki ha faʻahinga fakakaukau ʻikai feʻunga. Pe talu ʻa e tuku hifo hoʻo moʻui ha faʻahinga totonu ke ʻilo ke tonuhia ai. ʻE tau sio leva ki he tafaʻaki ʻe ua. Ko e ngāue ki he meʻatau fakalaumālie, pe ko e meʻatau fakakakano he talanoa ki heʻetau veesi malanga ʻo e ʻaho ni. Kapau te ke ngāue ki he meʻatau kakano ko eni ia. Ko e pē hoko mai e palopalema ke tuʻu ke ke ʻalu ke ke fakamaauʻi. ʻO ke fakatonutonu koeʻuhi ke kumi ʻa e moʻoni mo e totonu. Ko e meʻatau kakano. Te ke tuʻu ke ke ʻalu ke ke kumi ʻa e moʻoni mo e totonu. Koeʻuhi ʻoku ʻikai fiemālie he mamahi ho loto. Taimi ʻoku ke tuʻu ai ke ke ʻalu ke kumi ʻa e moʻoni mo e totonu, ʻe lahi e palopalema. Taimi ʻoku ne lilo e ʻasi ki ʻolunga. Ngaahi meʻa kotoa pē naʻe pupū ʻi ʻolunga ia. He ko e ʻuhinga ke tuʻu ke ʻalu ʻo kumi ʻa e moʻoni mo e totonu. Fai e vāvā kovi e kāinga mo e fāmili, fonua mo e siasi. Ko e ʻuhinga ke kumi moʻoni mo e totonu. ʻIkai ke loto tangata ia ʻo holi ke halai. Talamai ʻe he folofola, ʻoua naʻa ke tuʻu ke kumi ʻa e moʻoni mo e totonu ʻi haʻo tonuhia ha taimi. He ʻoku ke hanga ʻo toʻo e tuʻunga ʻo e ʻOtua. Talamai ʻe Mātiu vahe 7, ʻoua naʻa ke toʻo e tuʻunga ʻo e ʻOtua ke fai fakamaau. Ko e ʻOtua pē taha ʻe fakamaau. Ko e hā ʻenau folofola? ʻOua naʻa ke toʻo e tuʻunga fua ia. Ka ko ʻene fakatupu maʻamautolu e lelei ʻoku lahi hake fakamanavahē. ʻAupito, ʻaupito pē mamafa mo taʻengata. Ka ʻikai mau sio mai meʻa ʻoku hā mai, ʻoku ʻasingofua pē ia. Meʻa kotoa pē ʻoku hā mai ʻoku ʻasingofua pē ia. Ko tautolu e Kalisitiane ʻi he ʻaho ni, ʻoku ʻikai ke tau moʻui he meʻa ʻoku tau sio ki ai. ʻOku ʻikai ke tau moʻui he meʻa ʻoku tau ongoʻi. ʻOku ʻikai ke tau moʻui he meʻa ʻoku tau fanongo ki ai. Ko e Kalisitiane ʻoku moʻui he Laumālie ʻo e ʻOtua. Hono Laumālie ʻoku fai tautolu tau moʻui ai. ʻOua naʻa tuku e fakamaau fakatonutonu ha tonu noa ni. Ngāueʻaki e folofola ʻa e ʻOtua. Talamai ʻe Lōkisoni 4 veesi hono 4, ʻoku ʻi ai e ʻOtua moutolu. Ko ia ʻoku ʻiate kimoutolu ʻoku lahi ia ʻi māmani. Ko e ʻOtua ʻoku lahi. Ngāueʻaki e meʻa tau ʻa e ʻEiki, ko ʻene folofola. Ko ʻene folofola ʻoku moʻui. Pea ʻoku mālohi. Pea ʻoku māsila ia hangē ha ika fakatomala. Tau sio ki he fakaʻahiʻahi. Tau ʻi he Sēmisi. Ke lau e ʻahiʻahi ko e toki meʻa fakafiefia kiate koe. Sēmisi vahe 1 veesi hono 1 pea mo e 2. Lau e ʻahiʻahi ko e meʻa fakafiefia kiate koe. Ko hai ʻe fiefia he ʻahiʻahi? Ke tau sio ki he mahuʻinga ko ē ke tau fanongo ki he folofola pea tau fai ki ai. Hanga ʻe he ʻOtua ʻo ʻofaʻi kitautolu. Ko e ʻofa ʻa e ʻOtua ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha fetō, ha feliliuaki, ʻoku tatau pē mei he kamataʻanga ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. Ko e ʻuhinga talanoa ko ē ʻa e tohi Sēmisi, ke lau e ʻahiʻahi ko e meʻa fakafiefia kiate koe. Kapau heʻikai ha ʻahiʻahi ia, heʻikai te ke hiki koe mei he lēvolo ʻoku ke ʻi ai ki he lēvolo ʻoku ke sai ai. Ka ko e meʻa ia ʻi he fetaloki pea mo ia, ke fai hono hiki hoʻo moʻui fakalaumālie mei he tuʻunga ʻoku ke ʻi ai ki he tuʻunga ʻe taha ʻoku ke sai ai. Ko e ʻofa ia ʻa e ʻOtua. Ko ia kotoa pē ʻoku ʻofa ai ko ʻene hanga ʻo ʻahiʻahi. Pea ne hanga ʻo tautea. Pea ne hanga ʻo valokiʻi. Lahi e ngaahi folofola ʻoku talanoa ki ai. Ka toe Fakahā 3 veesi hono 19. Foki mai e folofola. Koeʻuhi ko kitautolu. Ko kitautolu e kāinga tui ki he ʻEiki. ʻOfaʻi kitautolu ʻe he ʻOtua. Kapau ko e ʻahiʻahi ʻoku ke fetaloki pea mo ia, lau ko e meʻa fakafiefia ia. Talanoa e ʻaposetolo ko Paula he tohi Tesalonaika, vahe hono 5 veesi hono 16 ki hono 25. Lotu maʻu pē. Lotu taʻetuku. Fakafetaʻi he meʻa kotoa pē ko e finangalo ʻo e ʻOtua ʻia Kalaisi Sīsū. Finangalo ʻo e ʻOtua ʻia Kalaisi Sīsū ke fou ʻi he ʻahiʻahi ko ia. Taimi ni ʻoku tau tangi mamahi koeʻuhi ko e ʻahiʻahi. ʻOua te ke tangi mamahi kapau heʻikai ha ʻahiʻahi ia. Heʻikai te ke hiki koe mei he lēvolo ki ha lēvolo. Ka ko e taimi ʻoku fetaloki mo e ʻahiʻahi he moʻui ko eni, pea ke lau ko e meʻa fakafiefia ia. ʻA ia ʻoku talanoa ki ai ʻa Sēmisi. He ko ia te ne fai hono hiki hoʻo moʻui fakalaumālie pea mei he tuʻunga ki he tuʻunga. Kāinga tui, ʻoua ʻe foʻi he palopalema. ʻOua naʻa ke tangi he ʻaho ʻe hoko mai ha faʻahinga meʻa ʻe mamahi ho loto. Hoko mai e pole moʻui, lea ki he huafa ʻo Sīsū. Kaposi ki tuʻa e huafa ʻo Sīsū. Laumālie mahaki, hū ki tuʻa mei he moʻui ko sina fale tapu ʻo e ʻOtua. Ko e fale nofoʻanga ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. Hū ki tuʻa, Laumālie kau ki ai. Foki tuʻu he huafa ʻo Sīsū. Taimi ko ē naʻe huafa ʻo Sīsū ʻoku ʻalu ia ʻo hanga tapa ula. He ko e huafa ʻoku malu ʻa taha. Ko e huafa ʻi moʻui. Ko e huafa ʻo Sīsū. Hallelujah. Talamai ʻe he folofola, ʻe tohi Sione vahe hono 14. Meʻa kotoa pē te mou kole ʻi hoku huafa, ʻoku ou fai. ʻOku fai ʻe he ʻAlo koeʻuhi ke maʻu lelei ʻa e ʻOtua ko e Tamai. Meʻa kotoa pē te mou kole ʻi hoku huafa, fanongo mai kāinga. Ka kole pē huafa ʻo Sīsū Kalaisi. Talamai ʻe Sīsū ko e palōmesi ia. Meʻa pē te mou kole ʻi hoku huafa te u fai. ʻE ongoongolelei pē ʻa e Tamai. Te u fai meʻa kotoa pē mou loto ki ai. Ha kole te mou fai. Pea ʻosi ko ē pehē mai folofola. Veesi ko hono 15 ʻo Sione pē. Ko ia ʻoku pehē huafa kiate au. Fai mai fekau. Kāinga tui ki he ʻEiki. Kapau ʻoku tau huafa ki he ʻEiki ko Sīsū, ko e ʻofa naʻa ne fai. Fai ʻene ngaahi fekau. Talanoa ʻa Kolose vahe 3 veesi hono 17. ʻIlonga ia ʻoku ou fai. Lea pē ngāue. Fai kotoa pē huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko e fakafetaʻi ki he ʻOtua. Tau fakakoloa ʻa e ʻaho ni. Lea ki he huafa ʻo Sīsū. He ko ia ʻoku malu ʻa taha he moʻui ko eni. ʻAho palopalema. ʻAho faingataʻa. Lea ki he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. He ko e fiemālie kiate kitautolu. Toka ke lau ʻetau folofola. He ko Sīsū ia. Lau hoʻo folofola ko e meʻa ke lau māʻoniʻoni ko e folofola ʻa e ʻOtua. Folofola ko e meʻa ke lau māʻoniʻoni. ʻOku ʻikai ke tau lau ʻetau folofola. Kapau ʻoku tau kai ʻetau sino matelie ke moʻui, ʻoku pehē pē fakaʻamu mo e laumālie, ke kai e moʻui, ke kai e pongipongi, kai e hola, ke kai e efiafi, ngāueʻaki e folofola ʻa e ʻOtua, he ko e meʻa tau folofola mālie ki he Kalisitiane. Hangē ko ʻetau veesi malanga he ʻaho ni, ʻoku ʻikai ke tau tau fakakakano, tau tau he mālohi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻoku nofo ʻia kitautolu. ʻOfa atu kiate kimoutolu kāinga tui ʻi he ʻEiki. ʻOfa ke tāpuekina kitautolu ʻaki e folofola. Fakafetaʻi. ʻOtua Māfimafi. Mālō Sīsū. ʻOku mau fakamālō mo fakafetaʻi kiate koe. Fakafetaʻi. ʻOku ʻofa kumi mai ʻEiki. Fakafetaʻi. ʻOku mau monūʻia, ʻoku mau koloaʻia ʻEiki. Hallelujah. Ko e kuonga tapu ʻe taha he moʻui ko eni. Mālō ʻEiki. Kuo ke hoko mai ʻEiki ʻo nofoʻia ʻemau moʻui. ʻO lava ʻEiki malu mai. Mālō ʻEiki. Moʻoni mei hoʻo folofola ʻEiki. ʻIo ʻEiki. Hoko mai lava ʻEiki malu mai. Fakafetaʻi ʻEiki. ʻE fai ʻemau fakamālō. Praise God. Hallelujah. Fai ʻemau tangata fanu he moʻui ʻEiki. Mālō. Mau fiefia, mau fanongo, mau ako ʻemau moʻui. He mau loi, ʻemau moʻui ʻEiki naʻe mate kimautolu. Ka kuo ke hoko mai ke fai ʻemau fakamoʻui. ʻO fakamālō atu ʻOtua ko e folofola he efiafi ni. Lava kuo ʻosi loto ʻo e folofola ʻa e ʻAfiona. ʻEiki ko e fakafoki mo e lāngilangi. Ko e teunga ki he ʻAfiona ʻoku tau pehē mo koe. ʻI he huafa ʻo Sīsū ko e ʻEiki mo homau Fakamoʻui.